Bon bini na otro programa Djasabra. Awe nos ta sinta ku Dulce Maria La Cruz i nos ta bai papia di Fundashon Dulce Maria. Hopi kos enanan ki ta hasi pa dieseis aña sigur kaba, sin konta ku Dulce Maria ta un hende konosí, su bos ta konosí pa bosan tur na radio. Dulce Maria, bon bini serka nos. Kon ta bai Valeska? Danki pa e invitashon. Kontento ku bo ta ei, mi sa ku bo tin hopi ku e hasi, bo tin bo fundashon, bo tin bo hendenan, bo trainingnan, bo hendenan ku bo ta keiru kuné. Konta mi algu di e fundashon. Kon kon bin balant'é? Kon bo a bin riba e idea? Fundashon Dulce Maria. Ok, promé, manera bo a bisa awor den bo introdushon, Valeska, e fundashon tin ta eksistí pa dieseis aña largu kaba. Pero promé ku e dieseis aña ku mi a funda e fundashon, ya mi tabata bezig ku hopi aktividat kaba riba mi mes. Bo sa, bo ta lanta ku un inspirashon, bo ta organisá algu, bo ta buska fondo pa bo hasi el grátis, bo ta invitá sea ta hóben òf ta hende grandi, dependé, bo ta hasi bo aktividat. Anto mi tabata un par di aña bezig kaba asina. Sin fundashon, pero dado momento, manera kisas bo sa, mi tabata presenta un programa na Zerto 86, awe mainta, anto un di mi invitadonan un dia tabata Notario Burgers. Anto Notario Burgers a bin serka mi, anto semper ora mi kaba ku entrevista ku mi invitado, mi ta keda kombersá un tiki ku nan. Anto mi tabata kont'é di mi aktividatnan ku mi ta hasi, pasobra e a papia di fundashon, di asosiashon, Fundashon no tin miembro, asosiashon tin miembro. Dus maya kos interesante, anto ora mi a kombersá kuné di loke mi ta bezig kuné, anto el a rekomendá mi, pero ta bon pa bo lanta un fundashon e ora ei. Mi di kuné si, pero lanta un fundashon bo ta haña bo ku direktiva, anto ami ta tin kuenta di direktiva ku yen hende ku reunion, bo ke bai links, otro ke bai rèks, pèrdè tempu, ami ta haña inspirashon, plania mi kos, hasi mi kos. E bai malu mi ta karga responsabilidat, e bai bon, bon pa nos tur. Anto e di ku mi no tòg ta mas mihó, mas organisá pa mi tin un fundashon. Anto el a siña mi tambe ku un fundashon no nesesariamente, por ehèmpel den mi kaso manera mi ta pensa mester ta un fundashon grandi ku direktiva ku hende. Bo por bai te ku dos te tres hende. Anto esei mi a haña dushi, anto e ora mi a lanta e fundashon dia 25 di febrüari. 25 di februari 2007 ta un fecha hopi sentimental pa mi pasobra mi wela, mama di mi mama, a fayece riba e fecha ei. Anto mi a scoge e fecha. E tempo ei ta mil y pico euro tabata pa lanta un fundacion. Awor ki mi a tende siman pasa cu ta 3000 y pico pa lanta un fundacion. Ta con ta con ta asina? Oh oh, mi a keda hopi asombra ora mi a tende. E suma ei, pero en todo caso esei mester descurashá no hende si cu ke lanta un fundacion. Bo ta haci bo fundraising, haci bo cosnan, cera bo 3000 y pico bay lanta bo fundacion, si bo ta kere den dje. Si. Anto cu ki meta ba lant'é Dulce Maria? Ora cu m'a lanta e fundacion e ora ei m'a m'a lant'é sigur cu e meta pa crea ciudadanonan feliz. Ke mi meta ta, ok, pasobra ta prome cos cu nan ta puntra bo tambe no, como notario, Pa pa pone riba papel meta di e fundashon. Anto e meta di e fundashon ta un siudadano felis. Nos ke mira den tur loke nos hasi komo fundashon ke siudadano ta felis. Awor Valeska mi puntra bo kon bo ta hasi un hende felis? Kon bo ta pensa bo ta hasi un hende felis? Bo ta pensa ya mi ta organisá un fiesta, duna di kome di bebe òf mi ta regal'é regalo, mi ta dun'é kos por nada. So di kosnan asina. Si nos ta pensa hopi den e direkshon ei pa ta felis. Den e direkshon ei. Pero ami ta hasi el dor di eduká, informá, motivá, konsientisá i entretené. Anto lèterlik dieseis aña mi ta laga woki tur e temporada promé, ta esei ta loke mi ta hasi komo fundashon Suidadano Felis. Paso si bo mira kon bo ta un hóben por ehèmpel, Kon bo motivá e hóben ei? Bo alsa su balor propio. Bo eduk'é. Kon felis e hóben ta bira? Si bo kue un hende grandi, pa mi kue un ehèmpel, último último na novèmber ku nos tabatin e kurso di smartphone, tablet, laptop pa hende grandi, 65 bai ariba, 70 tabata hende di 78 aña ka bisa e no ta mors mas ku ñetunan ku no ke yud'é. E mes ta saka su potres, e mes ta app, e mes ta hasi tur ko, pasobra el a sigui e lè. Nan ta kontentu na e kurso, bo ta mira kon kontentu, felis e hendenan ta. Anto esei ta e meta. Den tur kos ku mi hasi ta pa hasi e hendenan kontentu, felis. Informá. Tin hende ke bo informá nan riba nan derechonan ku nan tin, derechi komo persona, siudadano. Si nan ta den un situashon, bo pone un tayer por ehèmpel, un charla di un workshop, ya. Bo ta pone un charla e nan ta bini, ora nan kaba ku e charla ku nan informashon, bo ta bira interaktivo pa bo wak kon leu nan yega kon nan a komprondé loke bo a presentá. Bo ta mira e nan ta sinti nan masha orguyoso ora resultá ku nan a komprondé hopi bon e loke bo a presentá den e charla. Den e charla. Bo a komprondé? Nan ta hari, nan ta kontento, nan ta bai, nan ta bendishon. Bo ta sinti nan masha kontento. Anto ki mas dushi di bo mira hende kontento, felis, bo tambe ta bira kontento, felis. Lo korekto. Pero bo ta, pero bo ta konsentrá solamente riba hende grandi? Sí, sí. Esei tabata mi doelgroep. Pasobra nos tabata duna lès di computer tambe. Hopi hopi aña pasá tambe hopi hende grandi a sigui lès di computer serka nos. Anto e tempu ei tambe nos tabata hopi konosí paso ta mi subrino Darryl Sterling tabata duna e lès di computer. Anto tabata un hóben. Anto na hende grandi. Anto e pasenshi ku e hóben aki tabatin, anto e tabata hopi hopi eksitoso. Anto esei a pone ku mi a sigui ku hende grandi tambe. Pero riba kaminda tòg bo ta bin haña inspirashon, pasobra bo ta haña un vokashon, anto loke bo sinti ku bo tin ku hasi, bo tin ku hasié, si ta kos bon, no? Dus mi a sinti ku nò, bo tin ku kuenti ki direkshon di hóbennan tambe. So hóbennan tambe ta bini un tiki pèrdí den nos sosiedat, ya. Anto e ora ei m'a ku e direkshon di hóbennan mi tabatin diferente aktividat pa hóbennan tambe. Tambe pa hóbennan? Sí, sí. E último ku nos tabatin ta novèmber tambe riba e barko Freewinds m'a organisá e kaminda pa felisidat. Anto m'a hasié pa hóben bin ku su mayor, un òf dos mayor. Hòmber, hopi eksitoso Valeska. Masha eksitoso mes. Masha masha eksitoso e workshop ei tabata. Anto. Diferente kos nos tabatin pa hóbennan. Mas na final, dor ku mi tambe ta den entrevista ke seno, mi sa ku lo bo bai bin ke pregunta ki tin den tapara, mi ta bisa bo pa hóben ki nos tin den tapara. Pero si, e doelgroep ta promé 65 plus, plus 65 plus esnan, pero de bes en kuando e hóbennan tambe. Bo tin ke hóbennan tambe. Mi tin tinu pa nan. Bo tin hinka algu pa nan tambe. Sigur, sigur. Awor tur e kosnan ku bo ta organisando aki, Dulce Maria, E tabata fásil pa bo yega na fondonan òf kon bo ta yega na bo fondonan? Sí, ántes mi ta yega, bon te ainda tambe mi tin ku bisa pero tempu a bira mas difísil pa hopi hende, hopi duru, pero mi tabata haña fondo serka familiaresnan, famianan, sobrina, tantanan na Hulanda ta stòrt sèn pa mi, mi mes tambe tabata traha, mi ta hinka sèn den e pòt, dus tur kos nos tabata, mi tabata hasi di mi mesun fondonan. Despues bo ta bay mas grandi, mas tantu hende bo ke pa participa, e ora e gastonan ta bin subi tambe, anto ora bo ta cuminsa busca cooperacion. Pero si tin un cos cu ta dificil, mi ta tene hende papia tur ora di esey, pero e ta dificil berdad pa bo haña fondo. Bo tin cu manda por ehemplo un diescinco pa diesseis carta, caba ban pa bo cuminsa yama pa bo wak si bo por bini na remarke, anto hopi bia bo no ta bini na remarke. Ya mi no sa si ta kos dor ku ta kos edukativo, un tin interes, kisas si ta un kos di fiesta, bailabel, ku kompetensia ke kone si, mi no sa, pero e ta hopi difisil. Pero tòg mi tin ku bisa si ku nos sa haña koperashon de bes en kuando. E último kurso ku mi tabatin ta e smartphone, ku mi a bisa bo hoy, Nos a haña koperashon di reda sosial promé bia den dieseis aña ku un organisashon a ègt yuda nos. Wèl, mi ta kere nan lo a mira tòg tambe, so nan ta buska drechi, no? Anto nan haña no ta bale la pena. Nos a haña koperashon di reda sosial ku SEFBA. Pero reda sosial, por ehèmpel, a kontribuí ku nos bon, pero nèt di esei ménos por a partisipá. Awor mi ta bay laga dje sende keda afó. Ke mi tin ku pidi un famia aki, un famia aya, tanchi aki, tante aki. Bo ta pidi bo partner tambe, papi ban laga lòs pa nuebe shen piko forin mas saka pa mi por a kuminsá ku e kurso pa tur binti piko hende por a sigui e lès. Ke asina. Segun mi e fundashon aki ta hasi abo tambe hopi felis. Bari Pasobra si bo ta saka hinka bo mes sen. Kon bo ta kon bo ta tòg lucha pa otro hende no keda afó nan tambe. E ta sinti hopi felis. I e hendenan ta sinti esei tambe, nan ta ripar'é. E hendenan ku ta bini e lès, e kursonan, partisipá na e aktividatnan, nan ta mira ku loke bo ta hasi, bo ta hasi pa kurason. Pasobra bo no ta tende di mi fásil kiko m'a hasi, ki m'a laga i hasi, keseinan. Dia ku mi, aña pasá na yüli, nos a entregá e pen di e Bon Yu Kòrsou na nos boluntarionan. Ke men e boluntarionan, nos tin ocho boluntario. Ma duna e pen di e bonchi di Kòrsou ku un aktividat masha agradabel ke esei-nan. Sinta pasó ta nan a pone riba mi pa saka korant, lemba e korant No, pareska. no, bo ta hasi bo kos ketu Sí, ketu. mi ta hasié gewoon Manera pa bo mi meta, manera bo satisfakshon. meta ta bisa no, e vishon ku bo ta tin ta bisa tambe no, Dulce Maria, bo ke pa e hende ta felis. Korekto, korekto, e hende ta felis, anto esei ta hasi mi hopi felis tambe. Anto mi ta felis tur ora. Sí, mi ta ripará. Tur ora mi ta felis. Awor ban wak kiko tin den Tapara. Sí. Den Tapara nos tin, mi tin ku bisa ayera, siman pasá djarason nos ta sali kas di mamai. M'a saka un komunikado tambe kaminda m'a splika, pasobra tin ora ta bon tòg ora bo bo ke duna informashon. Anto dor ku mi kier a duna informashon m'a saka un komunikado kaminda mi ta bisa nos tabata hopi okupá den un siman, dia kuater i mei nos tabatin un training. Nos tabatin un tren dia kuater di mei komo fundashon, despues dia sinku mei tabata ta Bevrijdingsdag, ta tin un organisashon akinan ku ta organisá e sena di pas, nos ta hasié ku nos boluntarionan, tur e kos ei por mira riba nos Facebook página, bo tende Valeska? Nos tin tur kos poné riba nos Facebook page, anto despues nos ta bai Kai Mamai, anto Kai Mamai famia Wall, Jadira ta bai ta seka mi. Awe nochi den programa. Paso el a bisa mi tambe ku kai mamai tei pa hende grandinan pa durante dia nan por drop in seka nan of pero hopi hende el a informa nos ku no no ta sali fei kas. Nan ta keda sera den kas nan tin ni hende pa papia kuné. Anto mi kier a di kada aktividat ku mi hasi den siman pasa mi kier a pas'é over ku un informashon. Training den bario, presenta na e training den bario. Otro aña partisipá na e Dia di Libertat, vijf mei, pa pa bo tambe eksperensiá, diskutí, pa haña balor di libertat. Korekto. Nos ta liber pero nos no ta para ketu riba libertat kiko ta enserá presis i otro hendenan na mundu ku no por disfrutá di libertat, no? Anto plus e kai mamai tambe mi a bisa tur hende pa buska drechi subi Facebook pa nan haña un kaminda ku nan por bai òf hiba nan grandinan. Dus esei ta loke nos a kaba di hasi. Nos tin nos fundraising un be pa aña. Nos ta hasi fundraising, nos ta hasi dos fundraising den e dieseis aña ku nos tin. Dos fundraising, dos so. Tabata un one man show, despues nos ta na pidi ripetishon, nos a hasi na aña 2018 e di dos one man show partu. Anto a kai den covid, covid a bin. Tres aña nos no por hasi fundraising, esta vervelu no. Anto e ora ei nos a hasi, anto e aña aki nos tin nos fundraising atrobe, ku ta un bon kuné si bo permití mi, nos ta bai tin un bon kuné, si, nos ta bai tin un bon kuné dia diesocho di yüni òf ta dieshete di yüni ta dia di tata. Dieshete di yüni. Dieshete di yüni. Anto mi, nos ta bai tin e fundraising ei ku mi ta invitá tambe tur hende pa yama, e number telefòn nan ta bai ta konosí. Pa asina e pidi bo kachi. Anto e fundraising ei ta bon pa bai den pot ku kos bai bon, anto pa nos tin e Ya bo tin sèn. fondo pa sigui drei, Juist. sigui organisa tur e ideanan ku ta bini na bo kabes. Korekto. Temporada di covid no Valeska, nos a yuda tambe hopi bon komo Fundashon Dulce Maria, pero ke tu trobe tambe. Sí. Nos a yuda estranheronan jamaikino, haitiano. Nos a kuminsá ku unu ku a pidi nos yudansa, anto ora nos a bai buska pa yudansa pa mas, kiko a sosodé ku bo ta tin yen kos ku bo mester a atendé, yen papel yena, hasi tur e kos, anto mi ta bisa e hendenan aki tin hopi nesesidat, mi por bai kana pidi nan sedula, nan nan ta iligal ku tur eseinan. Anto mi mester yama danki akinan. Ma ku e telefòn desesperá yama Alejandro van Putten, ku ta na kabes un organisashon dominikano. Dominikano, si. Wèl, e mener e no a hesitate no pa duna mi un man. Den nesesidat nos tin ku duna otro un man. Despues tur otro kos ta bini, ya. El a yuda mi ku un saku di kuminda. E saku di kuminda ei m'a partié, kumpra berdura ku fruta, no, kumpra berdura, fruta ku karni. Pone serka. Partié pone serka. Yuda tres famia. Bo sa ora bo hasi tipo kosnan asina, no? E Dios, Yehova, e poderoso mes ta yuda bo, no? E ta habri kaminda. Alejandro di ku mi si mi mester, mi por haña serka dje e ora. So e ya ta risibí di e organisashon ofisial, Voedselbank. Bo mane? M'a kuminsá ta tuma dos tas serka dje. Nada di mas. Nunka no hasi kos di mas. Dos tas m'a tuma basta largu tempu di Covid, parti e kosnan, pone karni, berdura, fruta, repartí pa e hendenan. Boka será. Bo ta bo ta sinti den komunidat ku e nesesidat ta hopi grandi pa un hende haña nan partisipá den aktividatnan aki pa pa nan sinti nan kontentu? Kon kon bo ta sintié? So pasá hopi bia nos ta papia di e komunidat foral despues di covid e nan ta biba hopi den strès, den inseguridat. Segun e tipo di kosnan aki ta hasi hopi falta. Sí, tin hopi damas club ku ta ta hende grandi nan ta partisipá, pero mende mi ta bisa nos ta lubidá e hóbennan tambe. Hóbennan tambe mester distraí, no? No ta deporte so hóbennan mester hasi, bai skol. No, tin otro kos ku bo por organisá ku ègt ta sirbi pa e hóben deskargá su mes, bo sa kon? Anto nos hende grandinan tambe hopi bia ta falta di transporte, ata otro kos ku nos mester tin sèn den pòt. No, pasobra nos a kabi paga, mi ta menshoná nòmber, so ta bèrdat, Atlantis 337 florin dis pa e bus bin buska Fundashon Dulce Maria ku su hendenan na Awasa, na na bushalte na otro banda, bai baha nos na Kai Mamai, bin buska nos bèk na Kai Mamai, bai baha nos bèk. 339 florin di unda el a sali? Un kobra? Ta di e pot, bo mester tin un pot. Tur hende ku ta partisipá no ta paga nada. No, mayoria di nos kosnan no ta paga. Si nos kobra ta diesinku florin òf depende, nunka nos ta kobra mas diesinku florin ta pa loke nan ta kome. Si nos tin un bufèt òf un kos, e sèn ta nèt pa paga e señora ku tambe ta gana un sèn dor di kushiná e bufèt. Pero nos no sa cobra pa nos cosnan. Boso no ta cobra pa boso cosnan. Nos no ta cobra. P'esei mi ta sòru pa tin semper e sèn di donashon, kolaborashon, bo sa kon? Sí, pa Den den pa pòt, bo sí, kosnan por korekto. por sigui drei. Juist. Ora e kosnan ta mas grandi, sí, aktividat mas grandi, sí mi ta buska sponsor e ora i wak unda mi por haña un yudansa Anto unda èkstra. hendenan por haña informashon di tur loke ku bo a hasi kaba, pero mas prinsipal Kiko ta bay bini, kon nan por partisipá, unda nan tin ku yama, Sí. unda nan por informashonnan? Nan por yama na Fundashon Dulce Maria, e number di telefòn ta seis shete seis, 59 67. 676 59 67. Nan por subi nos Facebook página tambe, ku ta Dulce Maria, Fundashon Dulce Maria. Fundashon Dulce Subi Maria. gewoon Google, no Google, Facebook. Facebook bo ta in. Sí. Fundashon Dulce Maria, anto nan por manda un app tambe na e mesun number ei nan por manda app, anto un mail. Mail ta fundashon dm di Dulce Maria, fundashondm at yahoo punto com. Anto m'a papia, mi gusta papia no Valeska? Dal bai, e programa ta Mi ta di bo. keda asina, Ivanda, asina mi ta keda. Si, no, fin luna di yüni, fin di yüni ta bai tin un workshop tambe ku mi ta bai kombiné ku un tour masha original pa hóbennan. E ta bai ta pa hóben di diesdos pa 21 aña. Anto mas skibi aki nan e igual. So ta bo mi ta preparando, bo pone Valeska? Mas skibi el e yama Kòrsou, bo isla i su kultura. Ke men ta bai tin un workshop kombiná ku un tour ku komimentu tambe keseinan, Kòrsou, bo isla i su kultura pa hóben. Hóbennan. Anto dikon bo a skohe e biaha aki netamente pa e hóbennan? Bo sa dikon bo a skohe? Pasobra ta tin un geval ku maya masha duele. Bo ta sigui riba Facebook tur kos ku ta sosodé na nos, den nos pais, tur kos ta wòrdu komentá riba Facebook. Ta tin un elekshon, nan a hasi un pregunta di nos héroe. Menshoná un héroe, pasa e jefrou ku ta partisipando na un elekshon di reina no ta sa un héroe pa menshoná. Ta tin un ku nan a pusa Tula tambe, ken ta Tula? El a keda pensa pensa e di e no sa. Awor tur hende papia ku e riba fe, ami mes no a mir'é, pero el a wòrdu komentá. Chèchè, hari, hopi ofensa, hopi kos. Pero mi no a mira un kaminda un hende a bisa ki nan ta bay hasi pa yuda. Ya, pa yuda e situashon si nos hóbennan bèrdat ta tin nesesidat di informashon di nos pais. Anto e ora ei mi a haña inspirashon. Un inspirashon ta drenta mi pa hasi algu pa na un manera práktiko tòg. So hóbennan ta otro for di hende grandi, dus bo tin ku hinka bo workshop ku bo kosnan den otro un manera ku ta atraé nan. Anto mi a pensa pa bini ku e workshop ku promé. Anto bo sa kiko tambe Valeska, mi ta gusta hasi kos nèchi pa mi hendenan. Anke ta un fundashon, tin sentronan di bario ku kosnan, pero mi ta gusta trata hende bon. Keme e hóbennan ta bini, e hóbennan ta bin kenan den komida nèchi, meneer bia pasa ma kenan riba riba Freewinds, bo magina bo un workshop riba Freewinds, no hende nunca a hasi kos ei. Por ta despues e por kontinuá, no ta problema, pero ami a bin ku idea pa mi por a pone un workshop. Enton nan ta sinti nan meneer den universidat, bo sa kon e stul ku e klap su dilanti ku nan schrijfgerei ku nan kosnan, dus ègt laga hende sinti nan bon. Enton esei ta bai tuma lugá dia 30. Tur hende ku keda pendiente pa nan inskribí na e number di telefòn seis shete seis sinku. Interesante. Hopi interesante ta bai ta. Interesante, Anto interesante. djei bo ta drenta un bus dushi, kore bai Kore wak algun konosé nos lugá, kultura. pasa kome Bo nos historia, bo kos. kultura. Mas importante pa nos pone atenshon riba dje. Eksakto. Nos tin ku eduká nos hóbennan. Sí. Pa bo eduká e hóben, pa bo laga e haña interes pa e mes bai buska informashon. Bo tin ku kontagi'é. Un kaminda bo tin ku hasi algu pa e haña interes pa bai buska informashon di Kòrsou. Su heruenan, su kiko, su tòrno, su bolbe. Pero bo tin ku kuminsá un kaminda kuné. Anto si nos laga nan pa nan kuenta, no ya, e lès na skol, e geschiedenis, no. Bo manera bo tin ku hasi. Anto esei ta loke mi ta hasi ku e hóbennan i hende grandinan. Interesante. Hopi Interesante, interesante, papia cu bo, sí. Dulce Maria. Nos a kita un tiki tempo foi bo, nos a kita un tiki tempo foi bo programa di radio. Mi sa cu un Sí. bia pa siman bo tin programa Awe na nochi radio. sheto, Awe sí. nochi nos e programa kita graba. Awe djarason, ke men ora bo sa wak e programa pasa caba. Pero tur djarason bo tin programa na Dushi FM, Dushi FM, correcto. 88.9 y tambe e ta riba Facebook, no? No, e ta nos website. Si bo riba Dushi botan FM, si, Dushi Dushi FM, tambe FM riba punto CW. Si, aha, ke men Si. por si y si e programa ta keda riba e website tambe? Mi ta kere ku si, bo sa? E ta keda riba e website, ok. Segun mi si, si. Ok, Segun mi si. interesante. No, a great papia ku bo y Dulce Maria. Éxito ku e fundashon. Danki. Mi ta kere ku portanan mas porta tin ku habri. Paso si mi konosé bo bon sea porta habri òf no pa no habri kos nan ta sigui tòg. Mi ta make it happen. Kos nan ta sigui tòg. No, mi ta yama bo danki, mi ta gradesí bo pa kontribuí ku nos awe den e programa. Ku nos ta papia mustra ta importante pa bo laga nos hendenan konosé i yega un tiki mas serka di e fundashonnan, di instansianan ku ta hasi hopi den komunidat, pero manera bo ta bisa Ketu ketu. Ketu, Pero si, tin bia nos tin sigur. ku pone nan Si, na lus. mi tin ku bisa ku ta bo a Ma, ma pone pusha bo. preshon. Bo a pone Mi sa ku preshon, hopi lo bai si, rabia, hopi lo bai si, rabia, pero no ta si. mester rabia pasobra ta un bon Si, kos nos bo a a pone hasi. preshon pa mi bin pa mi duna Si. entrevista keseinan i mi ta apresiá. Si. Mi a apresiá sigur I sigur bo ta Valeska. welcome serka nos semper. Un bia mas Danki. Dulce Maria mi ta yama bo danki pa kontribuí ku nos i danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman ku Dios ke.